Batang Berita Iban malam tu. Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngerichah pengerami makai selamat Aidil Adha Kunsil Islam Sarawak. Sarawak deka ngena mekanisme nyaga rega jelu tupi. Ulah bebatak ansur kunchi penyerakup Sarawak. Pengerami Ngiling Tikai SK Abuk Richah. Opis Pemansang Nembiak Mit nyadi entiti ngati kediri taun 2026. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Bulletin Ukas bagi Iban. Berita Iban malam tu dipun enggau Tuai Pemagai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar datai ngulu pengerami Makai Selamat Aidil Adha Kunsil Islam Sarawak ke diatur di Dewan Hikmah, Petra Jaya ditu kena Hari Satu. Pengerami nya mega digulu Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bini Puan Sri Datuk Amar Jumani Tuanku Bujang. Dulu ari nya, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi sereta semua temuai dipebasa sembiang sunat Aidil Adha begulai enggau raban orang Islam ari ngelingi Kuching ke betuaika Imam Besai Negeri Sarawak. Bala tuai negeri nya mega ngulu pengawa takbir raya bebala mayuh di Masjid Jamek Negeri Sarawak sebedau takbir raya didinga di Masjid Jamek Negeri Sarawak. Tembu khutbah, bala temuai dipebasa mansa ngagai mua Masjid Jamek ungkup begambar begulai sebedau mupuk ke Dewan Hikmah laban ngulu pengerami makai Selamat Aidil Adha Kunsil Islam Sarawak. Ungkup rikod sepenyampau 1240 iku chapi disayat ngambi disadung ngagai raban asnaf di selampur Sarawak serimbai ngintu Hari Raya Aidil Adha taun tu. Sama datai Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato Amar Mohamad Asfia Awan Nasar, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Dato Doktor Abdul Rahman Junaidi, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak, Datu Doktor Muhammad Abdullah Zaidel sereta Yang Dipertua Kunsil Islam Sarawak, Datuk Misnu Taha. Udah nya pasal Perintah Sarawak disada ngena mekanisme nyaga rega jelu tupi baka chapi di negeri tu. Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg madah, kebuah pia laban rega jelu tupi nya nyau majak niki niting taun. Iya madahka diri udah bisi chara baru tang apin ulih disebut ba mua mayuh. Ngembu dia bayar dua. Tak, semalam saya di Gedong dan saya, saya ada mempunyai satu cara untuk tahun depan di mana kita boleh uh, apa nama mengawalkan harga uh, sapi dan haiwan kita. Biar saya umumkan uh, kemudian. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah pengerami makai selamat Hari Raya Aidil Adha Kunsil Islam Sarawak di Dewan Hikmah Petra Jaya ditu kena Hari Satu. Berebak enggau nya, Kaban Kunsil Negeri, Adun, Gedong nya madah ke sepenyampau 1240 jelu tupi udah disayat serimbai Hari Raya Aidil Adha di selampur negeri Sarawak enggau chapi nyadi jelu disayat pemadu mayuh. Ko iya, nya nunjukka komuniti Islam di Sarawak ulih meli jelu tupi nya dikena bejalaika pengawa korban. Dan walaupun harga di Sarawak agak tinggi kalau dibandingkan tempat-tempat lain, tapi ini membayangkan masyarakat kita ada keupayaan untuk menunaikan ibadah korban. Dulu ari nya, Tuai Pemagai Menua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tun Tuanku Jaafar sereta Premier Sarawak udah ngelimpangka awak diri sembiang sunat Aidil Adha di Masjid Jamek Negeri Sarawak sebedau ngulu pengerami makai selamat Hari Raya Aidil Adha Kunsil Islam Sarawak. Sama datai Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato Amar Mohamad Asfia Awan Nasar, Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Dato Doktor Abdul Rahman Junaidi, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak Datu Doktor Muhammad Abdullah Zaidil sereta Yang Dipertua Kaunsil Islam Sarawak Dato Misnu Taha. Seraya di Balai Ringin, ulah bebatak ansur dikemeran perayat Sarawak nyadi kunchi penyerakup wilayah tu. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Snowdan Lawan madah, ulah bebata ansur dipandangka semua rayat Sarawak kelebih agi maya musim pengerami nyadi tiang pandung ngagai penyerakup. Berindik ari nya, iya pechaya pengawa ngintu siti-siti pengerami ke sama digulu komuniti ari pupu bansa ulih nyaup nempa semangat kereja siti tim nadai ngira bansa enggau agama. Iya bejaku munyi nya nengah teks jaku dibacha Sekretari Politik Premier Sarawak, Susan Clement Inggun, rambau pengerami makai lemai main asal enggau seni Gawai Dayak diatur begulai Serakup Veteran Raban Soldadu, PVATM, enggau Opis Pelilih Mit Balai Ringin empai lama. Pengerami malam nya dipun enggau pekit ngajat kategori kediri lelaki enggau kediri indu dientudika pekit keling enggau kumang. Perais ungkup champion ba kekedua pekit nya mata duit sepenyampau RM2,000 enggau lumur dua RM1,700 lalu pemenang ketiga nerima RM1,500. Sama datai Pegawai Nguasa Opis Pelilih Mit Balai Ringin, Adam Muslim Muhammad, Chairman PVATM Latif Rimsat enggau Penghulu Sitak Balai Ringin Lama Bungkul. Nangkan ke nya, pengerami Ngiling Tikai serimbai Pengerami Nutup Gawai Dayak 2024 di Paris Hall, Saint Maria Abok diintu chukup pengerichah peranak dia. Program berambai ke jaku Abok Manchar Pegari diatur begulai Sekula Primari SK Abok enggau Serakup Apai Indai enggau Pengajar PIBG SK Abok mega richah enggau pemerindang karaoke, ngajat enggau pengawa ngiling tikai. Pegawai Pelilih Pantu, Langgung Wasam lebuh bejaku ba mua mayuh madah, program baka nya ulih meri peluang ngagai bala staf SK Abuk enggau pengajar bekerejasama ngemujurka program lalu ngerapitka tanggam kaul enggau komuniti nya. Sama datai Penghulu Sitak ke Ranggas Angin Aji enggau Yang Dipertua PIBG SK Abuk Dayang Steel. Seraya berita ke penudi pasal Opis Pemansang Nembiak Mit deka nyadi sebuah entiti ngatika diri manggai taun 2026. Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti, Dato Sri Nancy Shukri madah, kandang diatu Opis Pemansang Nembiak Mit dipegai Opis Pengintu Pengelantang Komuniti ke enda patut nyadi. Oleh kerana banyak perkara yang kita susun atur pada tahun ini juga dan Jabatan Pembangunan Kanak-Kanak hanya akan berdiri di atas kaki sendiri pada tahun 2026. Maka sebab itu kemungkinan ada lagi yang perlu kita mungkin ada undang-undang baru ataupun mungkin buat pindaan lagi di atas apa nama undang-undang kata Akta Kanak-Kanak 2021. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah bejadika program ibadah korban ke diatur di Surau Saidina Umar ditu kena Hari Satu. Kaban Parlimen Santubong nya nerang, ubah nya deka digaga dikena nambahka sekeda elemen ke patut diubah ari sukut struktur sida ke bejalaika pangku pengawa enggau mega bebagika pengawa ari sukut pangku pengawa. Dan mungkin ada perkara-perkara yang baru seperti mana yang mungkin tidak terlibat dalam undang-undang tetapi peraturan, ya, dalam peraturannya, tapi ianya lebih dia bergantung kepada apakah pindaan asasnya supaya membolehkan kita meminda ataupun menambah peraturan untuk pengurusan hal Jabatan Pembinaan Kanak-Kanak ini dan juga taska dan seluruh yang melibatkan akta yang sama. Ngenang silik agi pekara nya, Dato Sri Nancy madah ke diatu sida agi ngambi pengereja ama enggau penyaga dikuasa Opis Pemansang Nembiak Mit ngambi ulih gawa chara individu. Ba pengawa ke sama, sepenyampau 35 raban asnaf di sitak Semariang udah bulih pemai ari pengawa bebagika dagin korban ke alai Dato Sri Nancy udah meri 14 iku chapi ngagai keketiga sitak Kunsil Negeri Dun di baruh Parlimen Sentubung. Sama datai Direktor Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia, Yadim, Negeri Sarawak, Awang Dul Hadi Awang Mat, Sekretari Politik Dato Sri Nancy Mohamed Kamaluddin Muhammad Effendi, Sapit Direktor Opis Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak Muhammad Ali Taib, Penghulu Bandar Baru Semariang Ahmad Amin sereta temuai dibasa ke bukai. Naka tu dulu berita edukasi ban lemai tu begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media UKAS nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas malam tu enggau menda pengerami makai Selamat Hari Raya Aidil Adha Kunsil Islam Sarawak di Dewan Hikmah Petra Jaya kena Hari Satu. Ukas #SaluranInformasiRayat.